Dave, if I were to tell you what happened at Roswell, you would never see the world in the same way again. Air advisor to President Truman, General Robert Landry, talking to his grandson. What happened to Truman behind the so-called Truman Treaty with Gray? トルーマン大統領の空軍補佐官であったロバート・ランドリー将軍は孫のデイブにこう語っています。デイブ、もしロズウェルで起きたことを私がお前に話したら、お前は世界を今までと同じように見ることはないだろう、と。広し林、浜松市、ジャパン。第33代アメリカ合衆国大統領ハリー・S・トルーマンの時代にエイリアンのグレイとの間に交わされた秘密条約がいわゆるトルーマン条約です。本当にそのトルーマン条約はあったのかなかったのか、その真偽のほどはよくわかりませんが、これがハリー・S・トルーマンです。で、ハリー・S・トルーマンは1953年まで就任していますが、その1年前の1952年に、あの1952ワシントンパニック事件が起きています。俗に言うメリーゴーランド事件です。ワシントン市の上空に UFO が大挙やってきたという事件です。その事件と、まあ、直接的にトルーマン条約と関係があるというふうには考えられていません。トルーマン条約の基本となったのは1947年のルーズベル事件だったと言われています。で、ともかくもトルーマンの時代にトルーマン条約が結ばれたと言われています。下の絵、写真がですね、その時の様子だと言われていますけども、真偽のほどはわかりません。で、トルーマン条約の骨子はですね、いわゆるエイリアンによるアブダクトを許容する代わりに、その代わりにアメリカ政府にエイリアンはですね、高度なテクノロジーを与えるという内容だったと言われています。で、人間には危害を加えないと。また人間を地球に返すときには記憶を消すと。まあ、そういった条約であったようです。右上の動画は別の場所で隠し撮りされたグレーエイリアンの動画と言われています。まあ、いろいろ言われていますけども、私はこの動画は本物であると判断しました。で、そのグレーとの間に結ばれた条約が先に言いましたトルーマン条約ということになります。まあ、人間をですね、アブダクトするのを、まあ、許容する代わりに、まあ、グレーエイリアンの方はですね、人間にと言いますか、アメリカ政府に高度ないわゆるテクノロジーを教えると。で、何らかの理由でグレーは人間の何かを必要としたというわけです。そして人間を地上へ無事返すと。そして人間の記憶を消すと。まあ、そうした条件がつけられてトルーマン条約が結ばれたということになります。私はこのトルーマン条約の裏に1952ワシントンパニック事件が絡んでいると思います。繰り返しますが、1952年7月、ワシントン市上空にたくさんの UFO が現れました。そういう事件なんですね。で、その事件と何らかの関係があるのではないかと考えています。その動画はこの後につなげておきます。で、この写真が、まあ、残っているわけですけども、これがグレーの写真と言われています。ということで、続く1952ワシントンパニック、UFO パニック事件をどうかご覧になってください。Bye for now.
Hello, this is Hiroshihayashi, Hamama City, Japan. Aliens Wars, UFOs over Washington DC, 1952. Alien 戦争 Washington UFO 事件。1952年の7月19日、ワシントン市上空に UFO の編隊が現れました。で、その時の動画が残っていました。今日はその UFO 事件について検証してみます。ソーサー・アトランジェット。円盤はジェットを追い越したというタイトルですね。で、これが1952年7月19日に撮られた実際のビデオです。UFO が編隊を組んで飛んでいくのがわかります。この正体は今でもわかっていません。そのレポートビデオを紹介します。In July of 1952, during the administration of Harry Truman,Washington, D.C. appeared to be the target of airborne intruders. But the prowlers weren't Soviet fighter planes. They seemed to be UFOs. Perhaps the most important sighting of all time was the so-called Washington merry-go-round. On two weekends in 1952, July 19 and 20, and July 26 and 27,UFOs were tracked by radar and seen by numerous individuals over Washington, D.C. and its environs. People at Andrews Air Force Base and at Washington National Airport went outside and could actually see objects in the sky that matched positions of... And the net result of it was, for a couple of days there, UFOs seemed to have had their way over the skies of Washington. On the third day of the sightings, as operators tracked the mysterious signals...Curiosity suddenly turned to panic. The objects were heading toward the prohibited airspace over the Capitol and the White House itself. The Pentagon ordered jets from an airbase in Delaware to intercept the intruders. Al Chop was the Air Force's civilian spokesman on UFO issues. He was called to the radar room at Washington National as the dramatic incident unfolded.We were observing about four or five known flights and about 12 to 14 UFOs. And、we saw the flight coming in from Delaware. We could see them on the radar scope. And the moment they came on the scope, all the UFOs disappeared. The fighter planes patrolled the empty skies for some 20 minutes, but there was nothing to intercept. However, when the jets returned to base,The UFOs promptly reappeared on radar. And then when they came back, after the intercept was left, the fact that they immediately came back on the scope, I was very apprehensive. Again, jets were sent aloft. One pilot reported seeing the UFOs, which he described as blue and white lights.Then he reported that they were closing in. We could also see them on the radar scope, and we could see his return and the unknowns grouping around him. And he said, they're all around me. And、then he said later on, what shall I do? Well, what could we tell him? After a few minutes, the UFOs pulled back,and then disappeared. The standoff was over. However, the extended episode had stunned the nation. That sighting has never been adequately explained. Because it happened in Washington, D.C., it、alerted everybody right on up to the presence of the United States and caused a national press conference by the Chief of Intelligence of the Air Force to try to calm everybody down.We have received and analyzed between 1,000 and 2,000 reports that have come to us from all kinds of sources. Of this great mass of reports, we have, as of date, come to only one firm conclusion,
and that is that it does not contain any pattern of purpose or of consistency that we can relate with to any conceivable threat to the United States. General Sanford went on to explain that the sightings were merely an atmospheric anomaly, an inversion layer. Radar signals had bounced off this layer and picked up ground images of cars and buildings. Somehow, experienced radar operators at three different locations had misidentified them as UFOs. Briefly took down the story. They bought the explanations. It was still standard practice, and it was for many years, to accept whatever the government said about flying saucers, no matter how foolish it was when you looked at it carefully. The people at Washington National Airport, Ann Arnold Andrews, were expert radar people and personnel. They'd been there for many, many years and could easily differentiate between ground clutter and true metallic objects. I mean, if they couldn't, they shouldn't have been radar operators. The senior radar air traffic controller at Washington National Airport, Harry Barnes, wrote his own account of the so-called Washington merry-go-round. He describes the objects as making right-angle turns, as hovering, as reversing their course and moving back upon their path. One radar tracked the objects as moving at approximately 7,000 miles per hour. He had never seen objects maneuver like this in his years of being over a radar scope. He didn't know what they were. There were a few others who did not believe the objects were simply a product of unusual weather conditions. At that time, I was convinced that these things were interplanetary machines of some kind, mainly because of what happened that night in the radar room at Washington National Airport. I'm convinced that those objects were real. We don't know what they are, and we don't know where they come from, but they are there. Of course, it's entirely possible that the military didn't really believe its own explanation of the UFOs. No fighters could catch up with these things, and they outmaneuvered the best that the military had to throw at them. Obviously, the people who were in charge of Air Force projects and Air Force intelligence at this time were not idiots. They were very, very smart people, as they are today. And I think they probably thought, once they appeared on Washington, oh my God, this is the holiest of holies. Now they're hovering around the White House and the Capitol. Well, the answer turned out to be that they could do absolutely nothing. But it probably had to provoke a whole lot of consternation in the official quarters. I can't believe that they wouldn't have been interested in, at some level, trying to find out what is going on. It's a national defense concern. There was a technical report that said it's the most classified subject in the United States, even more so than the H-bomb. That's going pretty far. That's taking it very seriously. In the decades after the Washington National incident, aerial sightings were reported more frequently and all across the country. Some episodes were even recorded on tape. Dark 05, 327, 1327.以上が動画ですけども、この事件について詳しく調べたレポートもありました。で、その最初の部分を訳してみます。まあ、一応公式の記録と考えて良いのではないでしょうか。当時の様子がですね、まあ、時間経過とともに、詳細に記されています。
後の判断は、私たちの問題ということになるわけです。で、これがもう一度見ていただきますけども、ワシントン市上空に現れました UFO なんですね。まあ、編隊を組んで飛んでいく様子がよくわかります。が、これが現在に今でも何であったかということについては、謎のままですね。まあ、当時はソ連の飛行機の編隊かとも言われたんですけども、それはありえませんね。で、こう、光の向こうにね、やっぱりこう、反転しても、やっぱりこの物体らしきものが映っているということです。まあ、これをどう判断するかですけども、フェイクと見る人もいるかもしれませんが、それはもう、時代の流れの中で、検証されてされ尽くしてきたと思います。まあ、偽物であればですね、現在の今までこう残るということはなかったということです。まあ、1952年ですからね、まあ、宇宙的な時間で見れば、つい、今しがたということになります。で、最後に検証してみますが、このワシントンメリーゴーランド事件、あるいはワシントンパニックと呼ばれたこの事件はですね、もう一つの事件と深く結びついているように思います。その2ヶ月後、ウェストバージニアでフラットウッドモンスターが現れます。まあ、それについてのビデオはこの後につなげておきますが、右がフラットウッドモンスターです。で、この線を見ていただきたいんですけども、右がワシントン、DC、そして左がフラットウッドになります。極めて近い距離にあるわけですね。間の距離は318キロですけども、やはりこう地球的な、なんて言いますか、規模で見ますと、今のように、まあ、隣で起きた事件ということです。つまり、ワシントン DC のですね、ワシントンパニック事件と、フラットウッドのモンスター事件は、同じ場所で、同じ時期に、同じ時に起きたと考えていいわけです。で、フラットウッド事件をもう一度喋り直してみますと、大変興味深いことがわかります。まあ、この詳しい資料は、この続くビデオの中でゆっくりとご覧いただけると思いますけども、この中に大変、なってますが、気になる証言が載っていました。それを皆さんにもう一度読んでいただきたいと思います。この部分なんですね。住民による UFO の目撃事件が、目撃がですね、その前後に起きるわけですけども、4機か5機が同じ方向に向けて飛んでいったと。で、1機か2機が空中分解したように見え、1機か2機が着陸し、1機か2機が墜落したと。さらに UFO は飛行中に事故を起こし、着陸か空中分解、墜落をしたと。そして、その中からフラットウッドモンスターが現れたと。ですから、その時乗ってた地球外生命体がフラットウッドモンスターではないかということなんですね。このワシントンパニックとこのフラットウッドモンスターの事件を2つ足して、そして2で割りますと、事件の全貌が浮かび上がってくるんではないでしょうか。つまり、4月19日にですね、ワシントン上空に、まあ、新しいタイプのエイリアンたちがやってきた。それに対して地球側のに住んでいた別のエイリアンたちが、まあ反撃といいますか、防衛のために攻撃に出たというふうにも解釈できるということですね。あくまでもそれは私の解釈です。まあ、推論ですね。もう一度見てください。7月19日にワシントン上空に UFO が現れます。そしてその2ヶ月後の9月12日にフラットウッドモンスターが現れます。その間の期間はたった2ヶ月です。まあ関係がないということの方が無理があります。あると私は考えます。で、調べてみますと、講談社20世紀全記録の中を見てもですね、1952年7月、そして8月、9月、もちろんその以上のワシントンパニック、フラットウッドモンスターの記事は全く残っていません。まあ人間たちはですね、まあいつものように平穏で、まあ何もない生活を送っていたということになります。まあその陰で大変な事件が起きていた可能性があります。ということで続くビデオをどうかご覧ください。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye!
Hello, this is Hiroshihayashi, Hamama City, Japan. We are visited a mystery of the Flatfoot Monster. この事件が気になりましたので、調べ直してみることにします。1952年の7月12日から29日の間にかけてですね、ワシントン市周辺で UFO の目撃事件が相次いで起きます。ジェット機が UFO を追いかけるという事件も起きています。そういう流れの中で7月19日、UFO の編隊がワシントン市上空に現れます。で、この事件で、注意って言いますか、注目すべきは、その当時の映像が残っているということですね。これがその映像です。で、時のトルーマン大統領がアインシュタインに電話をかけてどうしたらいいかと、そういった相談をしているわけです。それに答えてアインシュタインは、絶対に攻撃してはならないと。彼らの指摘能力は人間をはるかに超えているから、というようなことを答えたと。そういった話も今に伝わっています。で、フラットウッドモンスター事件がその2ヶ月後起きます。西バージニア州のフラットウッドで起きた事件です。この時、3人の子供が、エイリアン、いわゆるそのエクセトリシャルね、ビーングに、異星人に遭遇します。そういった事件なんですけどもね、これがフラットウッドです。場所は特定できませんでしたけども、フラットウッドで調べますと、ここへやってきます。田舎町ってことがわかります。で、ここにエイリアンが現れたというわけですね。で、その事件の、あらましを今日、皆さんに読んでいただきますけども、1952年の9月12日のことです。で、目撃した人たちのですね、証言をもとにこうした絵が作られました。有名な絵ですね。よく知られた、フラットウッドモンスターの絵です。で、その時の様子を、って言いますか、概要を訳してみました。ということが、事件の概要です。で、英語にはガンスモークという言葉があるんですね。いわゆる日本風に言えば、火のないところに煙は立たないという意味なんですね。ともかくもこの事件は大きな事件となり、本も書かれ、そして大騒ぎになったわけですね。で、結果的に言いますと、フクロウを見間違えたんだということで、
事件は収拾したということになっています。まあ、先ほどの、まあ、論評した人の意見によりますとね、現地調査をした結果なんですけども、フクロウは無農家の人たちは見たことがないというようなことを言ってるそうですね。言っていたそうです。まあ、こうした想像と言いますか、いろんな絵も描かれ、そしてこの少年たちも写真に収められていると。そして、まあ、見た人の証言をもとにこの絵が生まれたわけですね。で、この事件がなぜ私気になったかってことになります。まあ、気になったかということなんですけども、実は昨日法隆寺を調べていました。これが法隆寺ですね。奈良ジャパンです。で、法隆寺の仏像をもう一度見直してみたのです。で、この仏像を見てですね、この形が気になったって言いますか、思い出したって言いますか、あの、降臨っていうのは、あの、丸い輪になったのと、それからあの、光線を放ったのと、2種類あるんですけども、この、まあ、降臨って言いますか、あの、まあ、以前から気になってたんですけども、どうしてこんな形をしてるんだろうってことはちょっと気になってたわけですけども、まあ、ちょっと他の降臨、ハローとは、形が違うわけですね。で、この形がですね、いわゆるまあ、フラットウッドモンスターの背景に、まあ、現地の人たちは、これはあの、スペードの形ってことを言ってますけどもね、スペードの形、トランプのスペードの形のようだって言ってますけども、それと似てる。ってことで、まあ、関連性があるのかないのか、今の段階では何とも言いませんけども、ひょっとしたら、関連性があるのではないかということで、気になって今回調べてみたわけです。まあ、ここでは結論出ませんので、一度ここではペンディングにしておきます。やがてまた証拠が出てきますのでね、その時にまた照合できると思います。で、もう、最後に、あの、フラットウッドモンスターの話をですね、詳しい話がウィキペディアに載っていましたので、皆さんに紹介します。
以上がフラットウッドモンスターの全容ですね。まあ、どう判断するか、どのように考えていくかということは、今の段階では何とも言えませんが、事件そのものは私はあったと判断しています。で、この形が法隆寺の仏像の、まあ、形と似ているということですね。以上です。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye! Hey YouTube, it's Rick from Look Now TV. Check out this awesome UFO video. I was on an American Airlines flight from San Jose, California to Houston, Texas on October 30th, 2015 when I noticed a blinding bright light in the desert near Luning and Gabs, Nevada. I watched the object as the plane advanced. I saw a large silver disc that appeared to be in the middle of the desert. The disc was shooting orb-like lights into the air. The disc itself had multiple lights that were blinding to the eyes. I pulled out my phone and I took pictures until my phone died. I had a full battery, but was only able to get 6 pictures before my phone was depleted. The captain never said a word and the plane advanced until the object was behind the mountain range. No other passengers seemed to notice the disc or comment on it. Initially, I thought it was a satellite, but now leave it up to your interpretation. What do you guys think this is? こうした動画で最も重要なポイントはその信憑性、信頼性ということになります。皆さんをエリア51へ案内します。で、先ほどの写真がですね、どこで撮られたかを検証してみました。右上がエリア51です。左下がネバダのテストサイトです。今ご覧いただいているのがエリア51です。そしてその左下に位置するのがネバダテストサイトということになります。光はどうやらこの辺りで見えたということになります。これはロシア語のウェブサイトですけども、その中でこのライターは次のように紹介しています。一人の飛行機の乗客がネバダ上空で奇妙な光を目撃したと。光の位置を検証してみます。右上がエリア51、そして中央がその光る物体ということになります。で、右の方がですね、 Google Earth 上の実際の写真です。右の赤丸をつけたところがエリア51、そしてそのやや左上に、まあ、このような位置が見えます。そして水色の部分をですね、その位置に当てはめてみますとこの辺りだということがわかります。場所位置は特定できませんでした。そしてその上空にこのような光る物体が見えたということですね。それを飛行機に乗っていた一人の乗客が撮影に成功したということです。で、この物体は何かということですけども、レンズのと言いますかカメラのブレでないことは確かです。というのもブレであんならばですね、一方向に皆同じようにブレるはずですけども、ブレる方向が違います。また位置もですね、左の写真と右の写真を比べてみてください。移動しているのが分かります。そして眩しいばかりの光を放っていたというのですね。まさしくエリア51の上空に現れた UFO ということになります。で、私林浩司はこの光を見て1952年の7月19日から27日にかけてワシントン上空に現れた謎の UFO を思い出しました。これがその時撮られた写真です。フェイクの
動画も発表されていますから、皆さんどうかご注意ください。これは写真の方です。まあ、その時撮られた写真が上ですね。ワシントン DC の上空で撮られた写真です。下がエリア51で目撃され、そして写真に収められた写真ということになります。比較してみるとですね、大変よく似ているのがわかります。2個ずつですね、まあ、光ですから、球体状の物体がですね、並んで飛んでいるのがわかります。で、上の方もですね、カメラのブレではないかと一度検証したことがありますが、微妙にその並んでる方向が違うということですね。カメラのブレであるならば、狂いなく同じ方向にブレるということです。上がワシントン上空に現れた UFO です。下がエリア51で撮られた UFO ということになります。皆さん自身の目で比較してください。そして2個ずつ並んでいる、あるいは2機ずつ並んでいるということですね。こうした共通点、あるいは共通性を皆さんはどのようにお考えになりますか。私、林博は、この両者は同じ UFO であると判断しました。確率論的にもありえない共通性、あるいは共通点ということになるからです。で、結論ということになりますが、私、林博は次の2つを結論として考えたいと思います。エリア51、つまり51というのは11種ギャマトリア、ユダヤの暗号によれば火星を意味するなどということから、エリア51はもともとは火星人の地球上での基地であったと考えています。そのエリア51に現れた UFO とワシントン上空に現れた UFO がですね、酷似しているという点から、ワシントン市上空に現れた UFO は火星人の仕業によるものであると私は判断しています。もう一つ重要なポイントはですね、このワシントン上空に現れたのは1952年です。その3年後から、つまり1955年からエリア51の、建設が始まっています。これらの年代を並べてみるとですね、ワシントンパニック事件がきっかけとしてエリア51の建設が始まった、あるいはその時に何らかの形で火星人と地球人の間に密約があったということになります。あのグレーエイリアンが写真に収められたのもちょうどその頃ということになります。つまり1952年のワシントン UFO パニック事件が引き金となって何らかの密約がなされ、1955年から、火星人の地球基地であったエリア51がですね、アメリカ軍に渡され建設が始まったということではないでしょうか。後の判断は皆さんにお任せします。 Bye for now.